Belum bisa ngendalin emosi Darman. Saya juga Ki Jaka, saya juga masih tetap pengen tinggal di sini. Saya juga sama belum bisa nginin emosi diri saya sendiri. Baiklah kalau begitu. Kalau emang lu masih pada mau tinggal di sini, kakek juga nggak bisa maksa. Ki Darman, mungkin ayah mau istirahat dulu untuk Iya, saat ini. Ya, Ki. Saya juga sama Ki. Pamit Ki. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Mar, kita nungguin abang lu di sini aja lah. Bentar lagi Bang Udin juga pulang. Iya nya, kita nungguin Bang Udin aja di sininya, enak sambil duduk ngeliatin laut. Mar, ada pasangan belum? Kenalin dong kayaknya kalau kita ada. Ih, Nya, ngapain nanya-nanya pasangannya Murni? Kita kan di sini nungguin Bang Udin baliknya. Emak kan cuma nanya, Nya sebagai orang tua khawatir. Marni kan udah dewasa. Iya Nya, doain aja Marni biar dapat jodoh. Cuman saat ini Nya, Marninya belum ada pilihan. Kan kita nungguin Bang Udin dulu Nya pulang dari Bagang. Nanti juga kalau udah ada pilihan Marni kenalin ke Nya. Nya, no kayaknya Bang Udin. Tuh Nya. Ah, abang lu kayaknya Mar. Iya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Nya sama Marni udah lama nunggu di sini. Udah Bang. Udah sore balik yo Nya. Yo Mar. Mar, pulang yuk. Lah, abang lu kan udah pulang. Ntar aja lah, Marni mau ke pantai dulu, pengen jalan-jalan sore-sore ya Nya. Ya, hati-hati ya. Ya, iya Nya. Ya kak, Iya, mari tong, iya Ki. bantuin kakek. Iya. Sepertinya gua harus tes kejujuran hatinya si Jaka. Apakah dia benar-benar pengen menguasai mustika ini? Baiklah Jaka, teruskan pekerjaan kakek. Kakek mau pamit dulu ke belakang. Oh, iya Ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. gua tunggu-tunggu nih, sekarang gua kuasain juga nih.